mo ti dá mi síwájú ó sì di dandan kí n tẹ̀lẹ̀ tútù. Adelabu ló sọ bẹ́ẹ̀. Mínísítà fún ọ̀rọ̀ iná mọ̀nàmọ́ná lórílẹ̀‐èdè yìí àti ọ̀kan lára àwọn olùdíje fún ipò gómìnà lábẹ́ ẹgbẹ́ òṣèlú APC nípínlẹ̀ Ọ̀yọ́ Adébáyọ̀ Adelabu ti ní kì í ṣe ìmọ̀ra tara ẹni nìkan ló mú òun ní èròǹgbà láti díje o. Ó ní èròǹgbà òun kò sẹ́yìn bí òun ṣe fẹ́ túbọ̀ mú ayé gbẹdẹmukẹ fáwọn èèyàn ìpínlẹ̀ Ọ̀yọ́. Nínú fọ́nrán fídíò kan tó ń lọ lórí ìtàkùn ayélujára ni Adelabu ti sọ pé dídúpọ̀ gómìnà ìpínlẹ̀ náà kì í ṣe fún láti kówó àwọn aráàlú jẹ bí kò ṣe láti lè mú kí nǹkan bọ̀ padà sípò. Sẹ́nitọ̀ Adelabu ẹni tó ti fìgbà kan rí díje lọ́dún 2019 àti 2023 ló ti wá sọ wípé àsìkò mi ti dé, ìgbà mi ló kàn.